Saluton al ĉiuj. Mi esperas ke ĉi-nokte aŭ tage vi estas en bona stato. Do hodiaŭ mi volas paroli pri du aferoj. Unue mi volas paroli pri kial mi ne plu faris filmojn en Esperanto kaj due mi ne volas montri al vi ĉi tiun fingron. Due mi volas paroli pri interesa rakonto. Temas pri mia vivo kaj mia bopatro. Do restu ĝis la fino de ĉi tiu filmo. Mi garantias, ke vi multe ridetos, aŭ ridos, eble. Ĉiukaze, unue pri mi. Do, mi ne faris filmojn, simple pro tio, ke mi kredis, aŭ mi komencis senti interne, ke mi jam parolis pri ĉio, kion mi volis priparoli en Esperanto, en ĉi tiu YouTube kanalo. Do se vi iras al mia filmaro de ĉi tiu YouTube kanalo, vi vidos centojn da filmoj. Mi jam multege parolis en Esperanto kaj mi jam dividis kun vi ĉiuj multajn el miaj vivspertojn, Do mi simple volas esplori novajn aferojn kaj por fari tion, sincere, mi devas malĉeesti, mi devas eliri kaj fari aliajn aferojn en la vivo. Kaj ankaŭ mi volis koncentriĝi je mi mem, ĉar mi kredis, ke mia fizika sano estis en malbona stato kaj mia psika sano ne estis tiel bona. Mi simple devas prizorgi min mem, kaj kelkaj el vi afable komentis, ke mi nun aspektas multe pli sana. Do mi dankas vin pro tio. Tio estas tre afabla. Do tio estas kiel mi ne plu, sed mi ja revenis al YouTube, do kiel mi ne denove faras filmojn en Esperanto. Do mi intencas nun en ĉi tiu YouTube kanalo esplori novajn aferojn, sed mi volas fari tion en la angla, simple por ke mi povu pli kreskigi ĉi tiun YouTube kanalon, ĉar honeste ĉi tiu YouTube kanalo esence mortis, ĉar mi ne ĉeestis dum tiom longe. Kaj ankaŭ mi volas esplori aliajn komunumojn. Sed tio ne signifas, ke mi simple ne plu faros filmojn en Esperanto. Evidente, mi nun parolos en Esperanto. Sed mi kredas, ke ĉiu dimanĉe mi faros filmon en Esperanto, kaj la aliajn tagojn de la semajno mi faros filmojn en la angla aŭ eĉ en aliaj lingvoj, ĉar mi nun studas multajn lingvojn. Se vi spektis mian YouTube kanalon dum la pasintaj du semajnoj, tio evidentiĝos. Ĉiukaze, tio estas kio okazis kaj kio okazos. Do, la rakonto, la intrigo tre profunda. Do, eble vi scias, ke mi translokiĝis lastatempe. Do, mi ne plu estas en mia apartamento, mi estas en nova domo. Ne vere estas nova domo, sed estas malsama loko. Do, antaŭ ol mi devis elmoviĝi el mia apartamento, mi devis purigi ĝin, forĵeti la rubaĵon kaj tio plu. Sed mi loĝis kun mia bopatro, kaj tio kaŭzis multajn problemojn, ĉar mia bopatro estas kolektivema homo. Li tre ŝatas kolekti aferojn. Kolektema. Li estas kolektema homo. Ĉu kolektiva estas vorto? Atendu momenton. Kolektiva. Ja, estas vorto, sed havas malsaman signifon. Pardonu min dum momento, mi simple volas esplori tion. Do, li estas kolektema homo. Li tre ŝatas kolekti rubaĵojn kaj meblojn, kaj ĉio, kiun li kolektas, li simple kolektas de la strato. Do, li eliras dum la nokto, kvazaŭ vesperto, serĉante manĝaĵon, kaj kiam li trovas iun tre aĉan makulitan sofon, li pensas, ho, tre bona sofo, mi devas ŝteli ĝin, ho, kaj tiam li prenas ĝin kaj puŝas ĝin al nia apartamento, kaj dum la nokto subite ni havas novan sofon. Efektive sur nia balkono ni havis tri sofojn. Mi ne mensogis, kaj simple ili estis tiel unu, estas tri sofoj unu super la alia, kaj ni tute ne uzas ilin, ni ne bezonas ilin, sed li estas kolektema homo, kaj kiam mi diris al li ĉesigu la kolektadon, li simple daŭrigas la kolektadon, mi ne scias. Sed ni devas translokiĝi, kaj mi diris al li, mi ne pagos al kamiono por porti viajn rubaĵojn al nia nova domo. Vi devas forĵeti ilin, vi devas, mi ne scias, vendu, forĵetu, faru ion, se mi ne volas.
Kaj li diris bone, bone, bone. Pardonu min, mi nun rigardas al la filmilon kaj mi vidis la tekokomputilon, la ekrano subite nigriĝis kaj tio kaptis mian atenton. Do mi diris ke mi ne bezonas ilin. Kaj li diris bone bone kaj li estis tre malkontenta pri tio, sed ŝajne li konsentis. Do mi eliris. Kaj bonŝance mi decidis reveni al mia apartamento iom frue. Ĉar kiam mi revenis, mi aŭdis strangan sonon. Estas la sono de metalo aŭ ligno aŭ io, kaj mi povas aŭdi ĝin sur la planko de la apartamento. Estas kaj mi pensas, kion li faras? Ĉu li bezonas helpon? Eble li ja finfine decidis, ke ni devas forĵeti la sofon. Kaj mi devas doni al vi iom da kroma informo pri nia apartamento. Do ni troviĝis sur la tria etaĝo de la apartamento kaj ni havas sufiĉe grandan balkonon. Kaj kiam mi iris al la balkono, kie estis la sofoj, mi volis vidi kion li faris. Kaj en tiu momento mi preskaŭ havis koratakon, ĉar tie estis mia bopatro, kaj li havis liajn manojn sur la sofo, sur unu flankon de la sofo, kaj la alia flanko de la sofo estas sur la alia flanko de la balkono. Efektive la sofo balanciĝas sur la balkono tiel. Mi povas tuj vidi, ke li intencis forpuŝi ĝin de la balkono kaj faligi ĝin al la tero sube. Kaj mi pensas, kaj kompreneble la voĉo subite aperis kaj mi diris, kion la fek vi faras? Kaj li diris, oh, mi simple forĵetas la sofon, vi diris, ke ni ne plu bezonas ĝin. Kaj mi diris, jes, vi devas preni ĝin al la lifto kaj poste puŝi ĝin al la grandaj rubujoj. Vi ne povas simple forpuŝi ĝin la balkono. Kio okazas en via stulta kapo? Kaj li diris, oh, sed mi vidis dum la nokto, ke aliaj homoj simple lasas siajn rubaĵojn sur la strato. Rigardu, estas meblo tie. Kaj mi diris, jes, sed se vi forpuŝas ĝin, vi verŝajne mortigus ion. Kaj li diris, oh, mi jam rigardis, estas neniu sube. Estas la plej freneza konversacio de mia vivo. Kaj kompreneble, mia edzino aŭdis, ke mia voĉo nun estas tre alta. Kaj tre alta, ĉar mi estas tia, kio la fek? Kaj laŭta, kompreneble. Kaj ŝi eliris, vidis, kio okazis, kaj preskaŭ havis koratakon, kaj komencis bati sian patron. Kaj poste mi prenis la sofon kaj tiris ĝin al nia balkono. Kaj poste mi devis helpi lin forĵeti ĉion, ĉar mi ne plu fidis lin. Ĉiukaze, tio estas kio okazis en mia vivo. Kaj mi esperas, ke vi ŝatis ĉi tiun rakonton. Kaj se vi volas aŭskulti pli da Esperanto-rakontoj en la estonteco, dimanĉe mi faros novajn filmojn en Esperanto, kaj la aliajn tagojn de la semajno estos en la angla. Bonan tagon!